Хәлыбзиақәа, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еиқәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿ. Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистр Сергеи Шамба ахҳәаа аиҭеит асоциалтә ҳақәа рҿы ицәырҵыз адокумент. Иазгәаҭоуп ашкол ахь зшьапы ихызго ахәыҷқәа рзы азыҟаҵаратә классқәа раартра. 24 ҭаацәара Гәылрыԥшь араион Маҷара аҳаблаҿы аҩн ҿыцқәа рҿы ауадақәа рырҭеит. Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистр Сергеи Шамба ахҳәаа аиҭеит асоциалтә ҳақәа рҿы ицәырҵыз адокумент. Урыстәыла ахада иусбарҭа анапхгаҩы ихаҭыԥуаҩ Дмитри Козаки Аслан Бжьаниеи реилацәажәара апротокол ҳәа иазгәаҭоуп. Сергеи Шамба иҳәеит, официалла акгьы шырмоуц, иаашьҭым адокумент ииашоуп ҳәа ишырзымшьо. Убри аан иазгәеиҭеит атекст аҿы иарбоу азҵаарақәа изныкымкәа ишрылацәажәахьоу. Ахыдҵақәа рынамыгӡара асанкциақәа рахь ишкылнаго, урҭ цәыббрамза 1 инаркны ирылагахьеит. Хәҭак ахьала аԥара азоужьра аанкылоуп. Арахь иаҵанакуеит арҵаҩцәа, аҳақьымцәа, азинмчратә усбарҭақәа русзуҩцәа, уи адагьы афымца лашара акәзар, уажәшьҭарнахыс акоммерциатә хәаԥсала ахә ахшәа алатәхоит, иҳәеит Сергеи Шамба. Убри аан Шамба иҳәеит, аиԥылара нанҳәамза 19 рзы ишыҟаз апротокол арыцхә аҿы нанҳәамза 26 ҳәа ишарбо. Аслан Бжьаниа анапаҵаҩраан дыҟамызт. Иара убасгьы Аԥсны ашәарҭадаратә хеилак амаӡаныҟәгаҩ Рауль Лолуа имҩаԥигаз абрифинг аҿы иазгәеиҭеит аиԥылара аҟынтәи адокумент русбарҭахь ишаармышьҭырц. Аԥсни Урыстәылеи атәылахьчара аҩныҵҟатәи аусқәеи рминистррақәеи, насгьы ашәарҭадаратә хеилакқәеи аиқәшаҳаҭрақәа рыбжьоуп. Урҭ инарықәыршәаны Урыстәыла иаанашьҭуа аԥара иагдырхыр акыр иаҳныԥшуеит. Уи аганахьала агәҭынчымра ыҟоуп Аԥсны. Анапызҵаҩ адокументқәа рҿы иану апунктқәа анынагӡамха, афинанстә цхыраара шаанкылахо ҳәа азгәеиҭеит Рауль Лолуа. Инарҭбаан абрифинг аҟынтәи анҵамҭа шәыдаагалоит уахатәи ҳапрограммаҿ. Урыстәыла иҟанаҵо афинанстә цхыраара ахәҭак аанкылара абиуџьеттә усбарҭақәа русзуҩцәа руалафахәы ашәара ианыԥшӡом. Убри аан иазгәаҭоуп егьырҭ абиуџьеттә ныхтәқәа рырмаҷра. Абри атәы иҳәеит аԥыза-министр Александр Анқәаб имҩаԥигаз аилатәараҿы. Ашықәс нҵәаанӡа уи 700 миллион мааҭ артәоит. Егьырҭ ажәабжьқәа. 16 шықәса ҵит Никарагуа Ареспублика Аԥсны ахьыԥшымра зханаҵеижьҭеи, цәыббрамза 3 2008 шықәса рзы Хосе Даниель Ортега инапы аҵаиҩит Аԥсны ахьыԥшымра зхаҵаразы адекрет. Анаҩс цәыббрамза 10 2007 шықәса рзы Аԥсни Никарагуеи рыбжьара адипломатиатә еизыҟазаашьақәа шьақәыргылан. Лаҵарамза азы Никарагуа адәныҟатәи аусқәа рминистр Самуель Сантос аҳәамҭа ҟаиҵеит Манагуа ақалақь Аԥсны ацҳаражәҳәарҭа аартразы иахәҭоу апроцедурақәа зегьы шымҩаԥгаз. Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистр Сергеи Шамба Никарагуатәи иколлега Денис Монкадо адныҳәаларатә шәҟәы изишьҭит. Уаҟа иазгәаҭоуп 16 шықәса ирылагӡаны Аԥсни Никарагуеи русеицура аҿиара алшарақәа. Амш аҭоурых. Цәыббрамза 3 1992 шықәса рзы Москва имҩаԥысит Аԥсни Урыстәылеи, Қырҭтәылеи, Нхыҵ Кавказтәи ареспубликақәеи атәыла ҿацәқәеи рнапхгаҩцәа реиԥылара. Усҟан ари амш Аԥсны ауаажәларра аибашьра аанкыларазы агәыӷра рнаҭон. Аха Москватәи аиԥылара лыҵшәадахеит, иара убри аҽны инаркны иааԥшуа иалагеит Урыстәылатәи Афедерациа анапхгара Қырҭтәыла иаҳа ишадгылоз. Владислав Арӡынба иахьа ааԥхьара ҟарҵон аихшьаалатә еиқәшаҳаҭра инапы аҵаиҩырц азы. Ашәҟәаҿы иазԥхьагәаҭамызт иаарласны Қырҭтәылатәи архәҭақәа Аԥсны ралгара, уи ахаҭыԥан архәҭақәа рҭыԥ аԥсахра акәын иарбаз. Нхыҵ Кавказтәи ареспубликақәа рнапхгаҩцәа иҟарҵаз аҳәарала аиқәшаҳаҭра рыдыркылеит. Но я должен сказать, что прежде всего, что тоже подписал этот документ, подписал его в силу того обстоятельства, что на территории Абхазии осуществляется геноцид абхазского народа, изгоняются оттуда десятки тысяч людей, русских, армян, греков. Произведены огромные разрушения на территории республики. Это колоссальный ущерб. И мы стоим перед лицом того, что наш народ будет, может быть, полностью истреблён. В силу того и соотношения сил, и тех средств, которые используются по отношению к этому народу. И сейчас, коль есть возможность в какой-то мере не допустить дальнейшего кровопролития, И появилась такая возможность. Я тоже подписал этот документ, хотя даю себе отчет в том, какие значительные подводные камни есть под всем этим документом, что, в принципе, может привести к серьезным последствиям. Но я здесь надеюсь, очень надеюсь и на позицию Бориса Николаевича Ельцина, на позицию руководителей республик, которые твердо заявили, что в этой очень сложной ситуации, и материальной, и другой, они окажут всяческую поддержку и не допустят ни истребления абхазского народа, ни дальнейшего попрания прав человека в Абхазии. Столыпин ихьӡ зху ақыҭанхамҩатә гимназиа Аԥснытәи ахәыҷқәа аднакылартә алшара роуит. Ари азҵаара иалацәажәеит ҳтәыла атуризм аминистр Ҭемураз Хышбеи апроект Вятский Посад анапхгаҩы Геннадии Цуркови. Ас еиԥш иҟоу аҵараиурҭа аатит Орловтәи аобласт аҿы. Уи иоунашьҭуеит агрономцәа, аветеринарцәа, амикробиологцәа уҳәа. Аинформациа аанацҳауеит Аԥсны атуризм аминистрра апресс-маҵзура. Азыҟаҵаратә классқәа ашкол ахь зшьапы еихызго ахәыҷы изы акыр ицхыраагӡоуп. Аиҳаракгьы аҭаацәа зырманшәало акәхеит аԥсуа школқәа рҿы ус еиԥш аклассқәа раартра. Урҭ еиҳаракгьы иззырхо ахатәы бызшәа дырҵаны ашкол ахь рышьҭра ауп. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Азыҟаҵаратә классқәа ашкол ахь зшьапы еихызго актәи акласс аҵаҩы изы ицхыраагӡоу акы акәны иҟоуп. Шықәсқәак ҵуеит аԥсуа школқәа рҿы азыҟаҵаратә классқәа аартны иҟоуижьҭеи. Уажәазы иахәҭоу аметодика азырхиоуп, уи алагьы азыҟаҵарақәа мҩаԥыргалоит. Ҳҭыхратә гәыԥ аҭааит Аҟәатәи актәи абжьаратә школ. Араҟа ирымоуп азыҟаҵаратә классқәа ҩба. Ахәыҷқәагьы рықәра хәышықәса инаркны иалагоит. Атәашьа, агылашьа, аҩыга акышьа, ахымҩаԥгашьа уҳәа араҟа шықәсык иалагӡан ахәыҷы идырҵо маҷым. Арҵаҩцәа ирҳәоит, еиҳаракгьы азыҟаҵаратә класс ахь иаарго ахәыҷқәа аԥсуа бызшәа раҳауазаргьы ирызҳәаӡом. Ҳара иахьынӡаҳалшо ала абызшәа дҳарҵоит, актәи акласс аҿы уадаҩра имоурц ҳәа азгәарҭоит дара. Еиҳараӡак абызшәа рыздырӡом, убри абызшәа ахьырзымдыруа иахҟьаны, ирауҳәогьы рзеилкааӡом. Сара аԥсышәала ирызназгоит, аха убригьы иаҭахӡам рҳәоит, аха иаҭахуп ҳәа сгәы иаанагоит, избанзар ирзеиҭасҳәоит урысшәала. Абыржә ирзеиҭасҳәо ирзеилкааӡом. Рыла сынхыԥшылалак избоит абри шизеилымкааз, убри азыҳәан еиҭазгалар акәхоит. Ахәыҷы еиликаарц азыҳәан. Егьыс нас атәашьа, агылашьа, ахымҩаԥгашьа раԥхьа иргыланы адисциплина ҳалагоит, уи ала ҳалагоит. Нас егьи апрограмма ишақәнаго ала, ҳара ҳапрограмма, ҳара иҳамоу апрограммала убыс ҳцоит. Макьана иааԥсоит, ирмаҷны 35 минуҭ иазыҟаҳҵоит, нас ҳаԥсы ҳшьоит. Абарҭ зегьы-зегьы унапахьы аагара даараӡа иуадаҩуп макьана. Жәаҳәарада, ахәыҷбаҳча ашьҭахь актәи акласс ахь инеиуа ахәыҷы иаразнак ашколтә ԥсҭазаара дагәылан ахалан дзыҟалаӡом. Иара етап-етапла аҵаратә процесс идикыло далагоит. Иахьазы ашкол ахь ицо ахәыҷы иқәра фышықәса ыҟоуп, аха аспециалистцәа ирҳәоит ахәыҷы быжьшықәса ихыҵны ашкол ахь днеир, алыҵшәа шеиӷьхо. Рыцҳарас иҟалаз, ахәыҷбаҳча ианоунашьҭлак, ахәыҷқәа ргарҭа ҟалаӡом. Уи азы ашкол ахь ирышьҭуеит, лҳәоит аҵара аминистр ихаҭыԥуаҩ Ада Кәарҷелиаԥҳа. Лара иазгәалҭеит азыҟаҵаратә классқәа раартра иабзоураны алыҵшәақәа шыҟоу. Ҳара, нас, ишаабо еиԥш, нас, ахәыҷқәагьы, аҭаацәагьы рылшарақәагьы еиԥшӡам. Актәи акласс ахь ицо ахәыҷқәа ирзыԥҵатәуп еиҟароу лшарақәа. Избан акәзар, ари азыҟаҵаратә класс иахысыз иаҳҳәап, уи еиҳа дазыҟаҵаны днеиуеит актәи акласс ахь, арҵаҩгьы еиҳа илзыманшәалоуп ари аус идулара. Ахәыҷы раԥхьаӡа ишьаҿа аныҟаиҵо, абри агәацԥыҳәара иҭатәуп, абри иара зегь шилшо, абри аҩыза агәаанагара абри игәаҿы иҟазароуп. Избан акәзар, ари даараӡа иуадаҩу дара рзы шьаҿоуп. Аҩыга акроума, раԥхьаӡатәи атетрадқәа рҿоума, аҩроума, убри, нас, абарҭ аԥсихикатә функциақәа еиҳа иуадаҩу рахь ирхыԥхьаӡалоуп. Убри азыҳәан, ҳәарада, ари абас хәмаррала, нас ашьшьыҳәа абри хәыҷ-хәыҷла аҵарахьы ииасратәы убас аҭагылазаашьа рзаԥаҳҵоит азыҟаҵаратә классқәа рҟны. Ада Кәарҷелиа илҳәоит иахьатәи аамҭазы азыҟаҵаратә классқәа рахь ишныҟәо 800-ҩык инарзынаԥшуа ахәыҷқәа. Аклассқәагьы дуӡам, ҳара ҳхықәкы ахәыҷы дмырааԥсакәа, аҵара агәыбылра иркны ихатәы бызшәа гәцараикәа иҟаҵара ауп, лҳәоит лара. Раԥхьаӡа игылоу ара аԥсуа школқәа роуп ҳа ҳзыхцәажәо. Хәыҷык иаанаҳкылар ҳҭахуп абарҭ ахәыҷқәа, аԥсуа хәыҷқәа, аурыс школ, иаԥсуам ашколқәа рахь еихаз. Убрагь иаанаҳкыларц ҳҭахуп, убри азыҳәан ҳаԥҟарақәа рҟны агәыԥ 12 иреиҳамзароуп, избан акәзар, ҳара иахьа ҳаззықәԥо хаҭабзиароуп. Егьырҭгьы ашколқәагьы агәаҳәара роурц азыҳәан убра ҳа ҳҿгьы иаашәырт аԥсуа гәыԥ ҳәа. Хәыҷы 7 шықәса инаркны аҵара даналаго иаҳа иқәҿиоит, иаҳа изыманшәалахоит. Убри азыҳәан абри азыҟаҵаратә класс абри еиԥмырҟьаӡакәан абри аҵаратә процесс анцо, иара иҭаху-иҭахыму 7 шықәса рҟынӡа днанагоит, убри азыҳәан убри имырхьааӡакәа. Иҳәатәуп, иахьатәи аамҭазы ҳраионқәа зегьы рҿы азыҟаҵаратә классқәа аартны ишыҟам. Жәаҳәарада, ус еиԥш аклассқәа аныҟалалак, ицхыраагӡахоит ашколқәа рзы. Ада Кәарҷелиа илҳәоит араионқәа рҿы аклассқәа раартразы иагқәоу шыҟоу. Уа даҭахуп аԥсихолог, алогопед. Аспециалистцәа разымхара азҵаара ыҟоуп, лҳәоит аҵара аминистр ихаҭыԥуаҩ. Игәаҭатәуп ахәыҷы иара дшыҿиоу, иарбан иара икогнитивтә функциақәа, убри шԥацои, шымҩаԥысуа, убри проблемас акрыҟоума, аха проблемас иҳамоу ҳара аспециалистцәа ҳамоуп, ҳамаӡам, еиҳарак араионқәа рҟны. Аҟәа ақалақь иаҳа инамуа, иаҳа нас ԥыҭҩык ҳаԥшаап, аха зегь дара роуп, араионқәа рҿы даараӡа убри азҵаара ӷәӷәаны иқәгылоуп. Уи абри ашколқәа рынӡатәи ахәыҷқәа анаҳҳәа, аԥсихолог даҭахуп, адефектолог даҭахуп, алогопед даҭахуп. Ара уи нас абас иузеиҟәымҭхо акакәны иҟоуп. Ахәыҷбаҳчақәа рҿы акәзар, еиҳабыратә гәыԥқәа рҿы сынтәа иаларгалеит азыҟаҵаратә программа «Ҟәыбҷа». Уи иабзоураны азыҟаҵаратә классқәа рҿы аҵара зҵо реиԥш, ахәыҷбаҳча иааунашьҭуагьы рдыррақәа еиҟарахоит. Фатима Гергиаԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Зхьышьҭрахь ихынҳәуа ирзыԥшуп. Аԥсадгьыл ахь ахынҳәразы аҳәынҭқарратә еилакы апрограмма иацнаҵоит. 24 ҭаацәара Гәылрыԥшь араион Маҷара ҳабла аҩын ҿыцқәа рҿы ауадақәа рырҭеит. Аҭаацәарақәа дрыҿцәажәеит Амра Зарандиаԥҳа. Муҳамед Кәыџба иҭаацәара ауада ҿыц роуеит, ҳџьынџьуаҩ дгәырӷьаҵәа ауаҭахқәа ҳирбоит. Аԥшәмацәа ирзыманшәалахаратәы ишеиқәдыршәаша рхәыцхьеит. 11 шықәса иззыԥшыз хҭысуп ауада ацаԥхақәа риура. Муҳамед Шьамтәылантәи дааит, иԥшәмеи иареи ҩыџьа ахшара рааӡоит. Аҭыхрақәа анымҩаԥаагоз иара ихала иоуп иҳақәшәаз. Что вы почувствовали, когда вам дали ключи? Я счастлив очень, да. Потому что много я ждал. 11 лет. Конечно, нравится, очень красиво. Все новые, ещё большая. А когда планируете переехать? Через месяц. Сейчас где живёте? Я в районе живёт. Комитет репатриантов платит, помочь мне, ещё там я живёт. У меня дети ещё на 15 школа. Да. Они там останутся или вы переводить их будете? Не знаю, мы смотрим, как можно на турбаза. Когда война, Сирия был, я поехал на Абхазию. И я хочу здесь живёт, что я не, Сирия вообще я не хочу обратно. Потому что здесь моя родная земля. Спасибо большое, комитет репатриантов, ещё государство, потому что все люди Сирии поехали, без ничего приехали на Абхазию, клянусь. Артур Кумыков иакәзар, Ҟабарда-Балкариантәи Аԥсныҟа анхара дааит 2011 шықәса рзы. Уажәы иҭаацәа ауада ҿыц рырҭеит. Хара имгакәа арахь аиасра ргәы иҭоуп. Ахәыҷқәа еибарыҩуа рыҩн ҿыц ауадақәа ирыҩноуп. Мы ждали, что здесь дом строят, смотрели, приезжали, но то, что мы получим так рано, мы не ожидали. Да, так как многодетных в приоритете им первым дают. И вот так получилось так, что мы получили, очень довольный, дом очень красивый, почти всё готово. В семье нас пятеро, жена местная абхазская и трое детей. Две девочки, один мальчик. Как зашли, сразу они себе по комнатам выбрали. Это девочка, девочки здесь будут, в другом мальчики. Всё распределили сразу. Огромное облегчение, в первую очередь для детей, потом уже для меня. А место вам нравится? Место, да, очень нравится. Место очень нравится, очень хорошее место. Когда планируете с семьёй уже переехать сюда? Ну, посмотрим, как надо приобрести мебель, переселимся. Я надеюсь, что в течение 1-2 месяцев я переселюсь сюда. Спасибо, это организация, которая реально работает в Абхазии. Я бы поставил их на первое место. Ауадақәа макьана ҩны маҭәала еиқәыршәаӡам, иҟоуп аԥшәмацәа рхала иҩнадыргылало, џьара-џьара аҳәынҭқарра аҟынтәи ацхыраара роулоит. Иацы ауада уоуны иахьа уааины анхара, уи ауада ижәбеит, аҩныҵҟа зегь рыла ибзианы иҟаҵоуп, акы азуҳәартә иҟаӡам, аха макьана абзазаратә техника ҳәа акагьы ҩнагылаӡам, ашьҭаларҭа, агыларҭа, асас дахьудукыло убри азыҳәан, убригьы мызкы аамҭа рымоуп, мызкала убри ҳара иҳазыцхраауа акатегориақәагь ҟалоит, нас уи еиҳарак Шьамтәылантәи аибашьраан иааз, абра иахьа абра ауаҭахқәа зауз урҭ роуп сызҿу, егьи зегьы рхатә лшара, иаҭаху зегьы ҩнаргылан, мызкы аҩныҵҟала анхара иалагон. Гәылрыԥшь араион Маҷара аҳаблаҿы хеихагылак змоу аҩнқәа рҿы шә-ҭаацәарак инарзынаԥшуа ҳџьынџьуаа ндырхахьеит. Ауадақәа риуразы агәаран иқәгылоу рацәаҩуп, 300 ҭаацәара иреиҳауп. Категориала иазнеиноуп дара рнырхара ишаҿу. Аҭаацәа аналаҳхуаз, зегь раԥхьа иргылан ҳзызхәыцуаз рҭаацәаратә ҭагылазаашьа, ахәыҷы рацәа, аиҭымцәа аҟазар, насгьы зегь раԥхьаӡа ҳара есымша убри аԥхьа иҳаргылоит, абри аибашьра аԥсадгьыл ашәаҭара ианҭагылаз, зхатә гәаԥхарала Аԥсны иааз иеибашьыз, убри инамаданы ауаҭахқәа фба, аибашьраан абра зхатә гәаԥхараланы иааны иеибашьыз Аԥсны афырхацәа ҳәа, нас уа Леон иорден агәымшәаразы амедалқәа занашьо ауаа рҭаацәара фҩык убырҭ ираҳҭеит. Уи нахыс ахәыҷы рацәа хҩык ахьыҟоу, ԥшьҩык ахьыҟоу ари аҩнаҭаҿы иаӡам, аха уи зегьы аҭаацәарақәа ҳамоуп, аха урҭ нас абыржәы абра иазааигәаз, иаҳа изыманшәалаз ашкол егьи ҳәа ҳазхәыцны убыс иҟаҳҵеит, нас аҭаацәа ҿыц иаԥҵоу аҭаацәарақәагьы, убырҭгьы, убырҭ зегьы ҳрызхәыцны, социал категориала аӡәы даҳзааигәоуп, аӡәы даҳҭахуп ҳәа акәымкәа, нас иаҳа абри ауада аҩныҵҟа шаҟаҩ ауаа акуа ҳазхәыцны убыс ирзаҳшеит. Иазгәаҭатәуп ҳџьынџьуаа ирырҭаз арҭ ауадақәа рыҭира азин шыҟам. Иагьа уаҩы аҭира иҭахызаргьы, абри ауада ҳазҿаԥшуа иарбан ишәҭаху шәнапы ақәны исшәырбар, абри ҽа шықәсык аума, ҽа 10 шықәса шәааиргьы, абра иахьа изауз ауп инхо, избанзар аҳәынҭқар азакәантә инақәыршәаны абри ауада аҭира уҭахызар, ухахьы иаугароуп. Уажәы ҳара асоциалтә еицәажәара алоуп ҳшыҩноу абра, убри азы аицәажәара аформа амоуп. Уи нахыс иаҳҳәап, нас ауаҩы 10 шықәса дынханы ихахьы ииаргар иаанагои, абри иандыргылоз, ашәахтәқәа иахшәааз, аусурақәа раан имҩаԥгаз аԥара зегьы ԥхьаӡаны, 10 шықәса рышьҭахь са схахьы иазгоит иҳәар, ауаҩы ҳара мап ицәаҳкӡом. Убри нахыс, убри, иаҳҳәап, абри нас уаҭахк 2 миллионк аума, хԥоума, аҳәынҭқарра иақәнарӡыз изшәар, нас иҭахызар иҭиаат, иҭахызар имоҭа ииҭаат, иҭахызар игәыла ииҭаат, аха ус азакәан ала алшара агьаҟаӡам. Араҟа даҽа хеихагылак змоу аҩны аргылара иаҿуп. Аԥсадгьыл ахь ахынҳәразы аҳәынҭқарратә еилакы ҳџьынџьуаа анхарҭа ҭыԥла реиқәыршәаразы аусурақәа ирыцырҵоит. Амра Зарандиаԥҳа, Џьабир Амшуков, Аԥсуа телехәаԥшра. Гәылрыԥшь араион аҟны инхо аӡәы ахымца бџьари аџьаԥҳани имырхит. Шәахәаԥш Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра апресс-маҵзура иазнархиаз анҵамҭа. Ахымца бџьари аџьаԥҳани имхын Гәылрыԥшь араион Бабышьра ақыҭан инхо 1996 шықәса рзы ииз Џьопуа Алхас Ҭамаз-иԥа. Иара амилициа аусзуҩцәа идырбалеит закәаншьаҭада иаахәаны имаз, насгьы иныҟәигоз атапанча Беретта аномер ҷыда змамыз, 9,9-тәи акалибр змоу быжь патронак зцыз. Зыӡбахә ҳәоу даанкылан Аҟәа Агәмаа ихьыӡ зху амҩаҟны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра ашьаусԥшаара аусбарҭа аусзуҩцәа рымчала. Атәылауаҩ Џьопуа иганахьала ацәгьоура аилазаашьа азгәаҭаны, ареспублика ашьаустә закәанеидкыла актәи ахәҭа 217-тәи ахәҭаҷ ала ашьаус хацыркуп. Аусҭҵаара мҩаԥнагоит Аҟәа ақалақь аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусҭҵаара аҟәша. Аԥсуа ҭҵаара аԥсышәала аҿиараҿы цәыкәбарк иаҩызахо ашәҟәы. Нарҭаа ирыхҳәаау аԥсуа епос аҭҵаамҭақәеи атекстқәеи рыла ишьақәгылоу амонографиа ҭыҵит. Уи авторс дамоуп Зураб Џьапуа. Амонографиаҿы хшыҩзышьҭра рыҭоуп аԥсуаа рнарттә епос аҭҵаара иаҵанакуа азҵаарақәа маҷымкәа. Ашәҟәы рзырхоуп аепос иазҿлымҳау зегьы, афольклорҭҵааҩцәа, аха еиҳагьы иалкаан агуманитартә занааҭ алызхыз аԥсуа студентцәеи аспирантцәеи. Иара атираж 300 ҵара ыҟоуп. Ажәытәра иамгараны иҟаз амилаҭ хәмарра аԥсы ахалеит. Цәыббрамза 4 инаркны 6-нӡа раԥхьаӡа акәны Аԥсны имҩаԥысуеит аицлабра «Аимҵакьачара». Уи рхы аладырхәуеит Аԥсны араионқәеи Ҭырқәтәылантәи ҳџьынџьуааи. Аицлабра иалагоит асааҭ 12 рзы астадион «Динамо» аҟны. Иахәаԥшырц зҭаху зегьы аԥхьара рымоуп, аҩналара хәыда-ԥсадоуп. Уажәы шәазыӡырҩ амш зеиԥшрахо. Хәлыбзиақәа, ҳтелехәаԥшцәа! Ҳазҭоу амчыбжь иацлеит агәалаҟазаара бзиеи амш аԥхарреи. Уажәы шәааилаҳкаап уаҵәы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, амш аҭагылазаашьа анырра анаҭалоит аладантәи иааиуа аҳауа ԥхара. Уи иабзоураны амш аҽаԥсахӡом, ҭыԥқәак рҿы аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леир алшоит. Ҿырԥшылатәи аҳауа ацәаакыра шыҟац еиԥш иаанхоит 20%. Амш иалагӡаны аҳауа ԥхара ԥшьшьала илаҟәхоит. Гагра иахьаҵанакуа ҽынла 27 градус, уахынла 24 градус рҟынӡа. Ҭыԥқәак рҿы ақәа леиуеит. Пицунда иахьаҵанакуа ҽынла 27 градус, уахынла 15 градус рҟынӡа инаӡоит, аамҭа-аамҭала ҭыԥқәак рҿы ақәа леиуеит. Гәдоуҭа иахьаҵанакуа ҽынла 27 градус, уахынла 24 градус рҟынӡа инаӡоит, аԥшаласра маҷк аҽаԥсахуеит, 5-6 метр рҟынӡа. Афон Ҿыц ҽынла 27 градус, уахынла 16 градус рҟынӡа иԥхарахоит, аԥшаласра араҟа 3-4 метр рҟынӡа инаӡоит. Очамчыра ҽынла 27 градус, уахынла 15 градус рҟынӡа ақәа леиуеит ҭыԥқәак рҿы. Гәылрыԥшь иахьаҵанакуа ҽынла 27 градус, уахынла 24 градус рҟынӡа инаӡоит, ҭыԥқәак рҿы ақәа леиуеит, анаҩс амш бзиахоит. Тҟәарчал иахьаҵанакуа ҽынла 18 градус, уахынла 15 градус рҟынӡа иԥхарахоит, ақәа леиуеит, аԥшаласрагь маҷк аҽаԥсахуеит. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, Гал иахьаҵанакуа ҽынла 28 градус, уахынла 24 градус рҟынӡа иԥхарахоит, ақәа леиуеит. Риҵа иахьаҵанакуа ҽынла 28 градус, уахынла 23 градус рҟынӡа ҭыԥқәак рҿы ақәа леиуеит. Ԥсҳәы иахьаҵанакуа ҽынла 29 градус, уахынла 24 градус рҟынӡа аԥсҭҳәақәа хылоит, ҭыԥқәак рҿы ақәа леиуеит. Аҳҭнықалақь Аҟәа ҽынла 27 градус, уахынла 23 градус рҟынӡа. Аԥшаласра атәы ҳҳәозар, 2-4 метр рҟынӡа, бжьаратәла ҳахәаԥшуазар, 7 метрак рҟынӡа инаӡоит. Амшын аӡы аҟәандара акәзар, маҷк аҽаԥсахит иара, 29 градус рҟынӡа шьҭа инаӡоит, аҳауагәыӷәӷәара ҳаракуп, илаҟәхалоит. Уаҵәы амхылдыз фырҭын иамшуп, убри азы згәабзиара уашәшәыроу шәхы шәацклаԥшла, лассы-лассы шәшьақәыӷәӷәара гәашәҭала. Сара иахьатәиала абзиараз ҳәа шәасҳәеит, ҳаибабоит уаҵәы, абзиараз. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп. Иаарласны аефир ахь ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.